Nowenna do świętego Józefa, dzień siódmy. O mądrość dla mężczyzn. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę, idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos, w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w stronę Galilei. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Józef umiał słuchać i korzystać z dobrych rad. Nie uważał, że jest najmądrzejszy i tylko on ma rację. Potrafił swoje plany życiowe dostosować do realiów życia. Najważniejsze dla niego było dobro powierzonych mu osób. Nie wiemy, czy Józef był wykształcony. Wiemy za to na pewno, że był mądry, mądrością płynącą z właściwego wychowania i doświadczenia życiowego jego i jego rodziców, dziadków, znajomych. Był mądry mądrością całego pokolenia rodu Dawida. Był z pewnością odważny. Nie bał się podejmować trudnych decyzji, nie bał się iść pod prąd, nawet wtedy, gdy mógł go spotkać ostracyzm i odrzucenie otoczenia. Był wreszcie honorowy. Raz danego słowa nigdy nie złamał. W jego sercu było miejsce tylko dla jednej kobiety, Maryi. Módlmy się o takich mężczyzn mądrych, odważnych i honorowych, o mężczyzn, którzy będą w stanie otoczyć opieką powierzonej im kobiety, matki, żony, córki. Święty Józefie, opiekunie Maryi i Jezusa, prowadź nas i wspieraj w naszej drodze do świętości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.